لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وإمامنا وقدوتنا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل عليه وعلى آله وأصحابه الذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه، أولئك هم المفلحون. ورضي الله عمن دعا بدعوته واهتدى بسنته وجاهد جهاده إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم فقهنا في ديننا، اللهم فقهنا في ديننا، اللهم فقهنا في ديننا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا واجعلنا من الراشدين وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين، آمين يا رب العالمين. أيها الإخوة المسلمون وأيتها الأخوات المسلمات، أحييكم جميعا بتحية الإسلام، وتحية الإسلام السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ninga taab sallam ya lislong mabir sallam sallma loogr poore. Alhamdulillah, pẽgr gil beene Wẽnnaam, naam gil beene Wẽnde, pẽgda Wẽnnaam la d soeesd Wẽnnaam la d tuubd n digd Wẽnnaam nengẽ n kota yaafd zunub rãmb fãa gil kɛb t'a b nar sũur wã ne hakɩɩka soab pa be sẽn tũud tɩ yaa hakɩɩka rãnda Wẽnde. Wẽnd yaa yentãa lagm n taar ka be ne leb n tab nar sũur wã ne hakɩɩka. Annabi Mohamad alayhi salatu wassalam ya Wẽnnaam yamba, ya Wẽnnaam tʋm-tʋʋma. Wã paas nabiyaamã yʋlsgo la tɩlgre la albarka nabiyaamã neb zaka rãmbã la b sahaabse la pʋgdb gilli n tãag ra ning raar soaba sẽn na n yao yemsa b tʋʋma dãn wãn pɛka ne nabiyaamã solg poore. Alhamdulillah, soaba yʋlsa wakat n kõdo leb n paam taab rũnnã dimaasa mozẽ tẽnka n na n kell n kẽng ne Sahih Bukhari wã. Rãnd dũnna yaa darsa sõor sẽn na n paas 95 n yaa Sahih Bukhari wa sõor sẽn na n paas 61. Rũnnã yaa Muharrama kiuurã sẽn piila a wɛ yaa nabiyaamã alayhi salatu wasalam higrã yʋʋm 1445 n yaa uta kiuurã sẽm a yoobe 2023. Wãna ket ne tʋʋmdã yõr alkiyom daare. Wãna rɩka yel-sõm na n ning tʋʋm peesg lokẽ ra ning raar arzɛk n ka nafde tɩ gam ka nafde rãnda sẽn wa Wẽnnaam ning ne sũ-yɩlgemde. Wãna yɩlgd sũwã n kõdo dãn d ket n ka bak n be kitaab solata n yaa hadis rãmb nins b lima Mohamad ibn Ismail al-Bukhari sẽn tigme n gom pʋʋsg goama tɩ tog n ta alkad n ninga sẽn gomda miisã wã goam bala pʋʋsg tara tõkre a ne miisã. Dãn rab yʋ-poɛɛlẽ wã baaba ye la d long yã rab yʋ-poɛɛlẽ wã n na n leb n wa baab kãng zugu babul khadami lil masjid n na n yika baab kãngã la d yaool n kell n kẽng ned sẽn yals zĩig ning rab yʋ-poɛɛlẽ wã. Dãn baab kãnga yaa baab sẽn wa n na n wilgi sõgen dãmba sẽn na n sõgen miisre, neb sẽn na n be n get miisrã yelle n yɛs ne miisr yel-gesgo a yɩlgr wɛɛngẽ a pĩ tʋɩɩb wɛɛngẽ haya yel ning sẽn yaa miisrã yõgeneg fãa gil kɛpɩ tɩ b rãmb rek n meng n kõ bãmb me tʋʋm kãnga n dat yel-sõm Wẽnnaam nengẽ. Rẽ la mõrã wã ne baaba n deng n wã ne Ibn Abbas n yaa nabiyaamã alayhi salatu wasalam sahaabga koɛɛga n yeta Ibn Abbas yeelame tɩ Wẽnnaam koɛɛga sẽn yeele: rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharrara ay lilmasjidi yakhdum. Aya kãnga wa suratu Ali Imran sẽn wa n gomda annabi Isa ma a Maryam goama dãn tɩ soaba yeele b na n yɩ wagl n zẽke tɩ Imran paga n yaa Maryamma, yaa annabi Isa ma Maryamma la Imran paga wakat ninga a sẽn wa n zãada a Maryam pʋga, a biiga Maryam pʋga, a yeelame: rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharrara, m soab n Wẽnde, mam pʋlmame tɩ sẽn be mam pʋgẽ wã m na n basa la burkindi. Ay yẽ la Ibn Abbas tɩ maanẽ rat n yeele m na n basa lame t'a sõgen foom Wẽnnaam dʋʋga ay lil masjid yakhdum. Ay mam sãn dog biiga, biiga n pa ye t'a sõgd maam ye, m na n dɩka lame n kɩse t'a sõgne Wẽnnaam dʋʋga. Woto n la Maryam ma wã pʋlem yaa wakat ninga sẽn wa n zãad bõe Maryam pʋga dãn sɩd yɩ woto t'a wa roge. La yẽ sẽn da rɩk alkool ning la a pʋleng pʋleng ninga t'a na n dɩka biiga t'a sõgen Wẽnnaam dʋʋga. A sẽn wa n doga mikame tɩ yaa bi-pugle yaool yaa kom-dibli n sõgen bõe Wẽnnaam dʋʋga. Wakat kãnga yaa kom-dibli la b reesda tɩ b sõgen bõe Wẽnnaam dʋʋga. Rãnd n kɩ tɩ Maryam yeele tɩ فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى وليس الذكر كالأنثى. A yetɩ m soaba Wẽnde, mam da pʋlmame Isa ma Isa yaa pɔk masã, Imran paga Hanna. A yeelame mam dogame la m sẽn doga ya bi-pugle. Mariam ya bi-pugle la bi-pugl ne bi-ribl ka ye. Bi-ribl sẽn tõe n tʋm tʋʋm ninga, bi-pugl ka tõe n tʋm tʋʋm kãng ye. Rãnda maana nims ne pʋlengã sẽn ka na n pida. Bala yẽ pʋlmame n dat n dog tɩ bi-ribla t'a sõgen Wẽnnaam dʋʋga tɩ yẽ wa rog tɩ ya bi-pugle. La a niwã sẽn deng taoorã فتقبلها ربها بقبول حسن. Wẽnnaam deega a pʋlengã n yetɩ ne pag ka sõgenã aye Mariam b na n deega lame t'a yɩ bõe t'a yɩ roogã sõgen. Yẽ me la a sẽn yẽ Mariam sẽn zĩndi Baitul Makdisa n sõgen Wẽnnaam dʋʋga n tall wa taa Wẽnnaam sẽn na n loka a bõe a biiga Isa. Dãn wilgdame tɩ aya kãngã waame n gom Wẽnnaam doog sõgen goame. Rẽ n kɩ tɩ limam Mohamad ibn Ismail al-Bukhari wã ne aya kãnga n na n tuɩɩsa gomna bala a gomna bõe Wẽnnaam doog sõgenego goama. Rãnd tɩ wilg tɩ sakdame tɩ ninsaal tõe n pʋlma menga a ne Wẽnnaam doogã sõgenego. Fo tõe n dɩka f menga yetɩ mam na n sõgenda miisre, mam tʋʋm yaa miisr sõgeno. Fo sã n pʋlem woto tɩ yaa nazr fo sẽn pʋlme yaa waajib tɩ f pids ra pʋlem n lebg n bas ye. Sã n mikame fo tõe n pʋlem na fo sẽn tõe alkad ning. A mikame tɩ yaa semaine la sẽn na n sõgne fo yeelame tɩ m pʋlma semaine na maam n na n get miisrã yelle yaa kiigu sã yaa yʋʋmde sã ya fo me sẽn na n yals n sõgen to-to. Rãnd sakdame pʋlengo sã n yaa Wẽnnaam tũudum la fo pʋlem tɩ f na n tũume pʋleng kãng pidsdame yaa waajiba wa hadisa tɩ pʋg nabiyaamã عليه الصلاة والسلام yeele من نذر أن يطيع الله فليطعه ومن نذر أن يعصي الله فلا يعصيه. Ned sã n pʋlem t'a na n tũu Wẽnd tɩ yaa Wẽnnaam tũudum bɩ pidsi pids pʋleng kãnga la pʋlengã sã n wẽn kɩɩsgo yẽ ka pidsde. Fo n pʋlem tɩ m na n maana woto ne wa ned sã n pʋlem t'a a na n maana yelle tɩ yaa lagem n taare yaa kɩf n ne Wẽnd yẽ pʋleng kãng ka pidsde. Ra yetɩ mam da pʋlma minge yaa pʋleng sẽn ka tar maana ye. La sã n wẽnd la f pʋlem tɩ f na n tũume bɩ f maan wãna bɩ f pids dãn woto la gomna maana. Rẽ poore limam Mohamad ibn Ismail al-Bukhari a na n waa ne hadisd sẽn da loka t'a le lebg n wa ne hadis limro sẽn na n paas 970. Tɩ yẽ la حدثنا أحمد بن واقد قال حدثنا حماد عن ثابت عن أبي الرافع عن أبي هريرة أن امرأة أو رجلا كانت تقم المسجد ولا أراه إلا امرأة، فذكر حديث النبي صلى الله عليه وسلم أنه صلى على قبره. Dan hadis kãnga yaa sẽn wilgdi pag ning sẽn da wa n sõgenna nabiyaamã عليه الصلاة والسلام miisrã. Zĩ-kãngã sẽn na n deega hadisa yẽ yĩm n kẽ t'a yetɩ tɩ yẽ mi a miime tɩ ned n da sõgend miisrã la yaa paga yaa rao yĩm n kẽ a nengẽ kɔa. La hadis rãmbã wʋsg sẽn wa n wilgã wilgame tɩ sẽn da sõgendã wã yaa paga la sẽn da wa n sõgend nabiyaamã عليه الصلاة والسلام miisrã tɩ da looga hadisa ka tɩ pagã wa maan kaalem tɩ nabiyaam tɩ pʋʋsa kũum pʋʋsgo b sẽn paam n solga loogr poore. Yẽ b solga wa fãa nabiyaam tɩ pʋʋsa la kũum pʋʋsgo. Rãn limam Mohamad ibn Ismail رحمه الله a wa ne hadis kãngã n na n wilg miisr sõgeneg sẽn yaa to-to la ned sẽn pʋlme n na n sõgen miisri rãnd yaa tũudum sẽn yɩ tũudum pʋga la wotone. Sõgenegã tõe me yaa fo meng n be be n get miisrã wa sõgenegã sẽn tõe n yaa nengã to wa d sẽn mi tɩ rũnnã miisr sõgenego a nem sã ka tɛka a kʋʋra yaoob be be a koom yaoob be beene aya a limaamã sõngr be be la n daansẽ a pĩi maa tapi rãmba wã fãa sõgeneg kõbo. Rãnd fo sẽn wa n pʋlem tɩ t'a tõk n ne miisri bɩ f bãng tɩ yaa tũudum tʋʋmde f sã n tʋm n pidsi f paama yel-sõm Wẽnnaam nengẽ fo pa tʋm n na n kõ neda. Wẽna maan segr sõngo. Rãnd baab kãngã la d sẽn da yĩme n long nin-daaro n karem baab rãmb sẽn pʋgla rãnd n na n kell n kẽngame n tog n tõk baab ninga d sẽn yalse nin-daaro. Rãnd baab kãnga yaa baab sẽn na n paas 94. باب إدخال البعير في المسجد للعلة. وقال ابن عباس: طاف النبي صلى الله عليه وسلم على بعير. حدثنا عبد الله بن يوسف قال: أخبرنا مالك عن محمد بن عبد الرحمن بن النوفل عن عروة عن زينب بنت أبي سلمة عن أم سلمة قالت: شكوت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم أني أشتكي، قال: طوفي من وراء الناس وأنت راقبة. فطفت ورسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي إلى جنب البيت يقرأ بالطور وكتاب مسطور. نعم، دان مروان بابا نومي yʋgemde sẽn tõe n kẽ misr pʋga ne sababu. Yʋgemd sẽn tõe n talle n kẽ misr pʋga a ne sababu. Rẽ la a yeta Ibn Abbas yeelame tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam sẽn na n maan tawafa, nabiyaam zomma yʋgemde n gilg Wẽnnaam doogã. Nabiyaam na n maan tawafa n yẽ tɩ b zoog yʋgemde n gilg Wẽnnaam doogã n maan tawafe. Rãnd yaa misr pʋga la ne rẽ fãa nabiyaam kẽene b yʋgemdã tɩ gɩdgr ka bɩ a pʋgẽ ye. Rẽ poorẽ la mora pʋgd hadiis ya n wilga Ummu Salma. Ummu Salma yaa nabiyaamã alayhi salatu wasalam paga, rã nabiyaam paga. Rãnd ha giimna a yeela Wẽn tʋm-tʋʋmã alayhi salatu wasalam yẽ laafɩ wã pa wooge, bɩ maana yẽ pa tar laafɩ ninga sẽn tõe n kẽne n gilg n maan bõe, n maan tawafa ye. Yãmb la sẽn mi tɩ yaa tʋʋmde tawafa gilg noor a yopoe. Safa la Marwa gilgr be be n na n gilga tẽn-sʋka noor a yopoe. Dãn t'a yetɩ mam laafɩ wã pa waoogem sẽn tõe n maane tawafa ye. Tɩ nabiyaam yeela yaa: tuufi min wara'i nnas wa anti rakiba, zomsg yʋgem na n gilgd nebã poorẽ, nebã sẽn gilgda fo zoas yʋgemna n gilgd nebã poorẽ. Bala pipi fo yaa paga yiib fo sẽn le zo yʋgemna sãn na n wẽdgd nebã tẽn-sʋka, a tõe n taba nebã. Rãnd fo wa nebã poorẽ n wa gilgde. Fatuftu wa rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli ila jambil bayt. Rãnda yeelame tɩ yẽ gilgdame yẽ tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam yɛsa roogã sɛɛg n pʋʋsdẽ. Nabiyaamã alayhi salatu wasalam yɛsa Wẽnnaam roogã sɛɛga n pʋʋsdẽ n karem ne yaqra bitur, yẽ tɩ nabiyaam karemda surat Tur, tur wa kitabin mastur la nabiyaamã alayhi salatu wasalam ra karemda. Dãn wãnde la hadiisa dãn be hadiis kãngã pʋga l'imam Muhammad ibn Ismail al-Bukhari sẽn wa ne n na n wilgi yʋgemde sẽn tõe n kẽ misr pʋga ne sababu. Bala yʋgem yi wa-rũms ninsb sẽn yaa halale tɩ lislaam dɩ wa. Rãnd wilgdame tɩ yʋgemdã sã n kẽ misrã pʋga baa bas rẽgd misrã pʋga ka bũmb ning sã n sãam ye, n wʋkdame n lobe. La yel ninsb lislaam sẽn ka rɩtã bãmb pa basd tɩ b kẽ bõe, tɩ b kẽ misr pʋg kɔa wa ku-kuiimba bõe seen tõe n wa rẽgem misrã ka basde tɩ b kẽ bõe, tɩ b kẽ misr pʋgẽ. Naam, dãn woto n be yel-kãng pʋga. N leb n be hadiisã pʋga yaa sẽn wilgdi nabiyaamã alayhi salatu wasalam sẽn yeel b paga Aisha radiallahu anha t'a gilgi poorẽ nebã poorẽ. Rãnd yẽgr pagb tawaaf pʋga yaa woto, raopa gilgdame n pẽlgd doogã tɩ pagba be bõe raopa poorẽ tɩ b sãn na n maan tawaafe. Bala tawaafa yaa wa pʋʋsgo. Nabiyaamã alayhi salatu wasalam yeelame tɩ tawaaf yaa pʋʋsgo. Sãn ka Wẽnnaam sẽn kõ so tɩ ned tõe n maan tawaaf la a gomda, la f sãn na n gome besra gomdã na gom neere ka ne la pʋʋsg pʋgẽ ka tõe n bee n gom ye. La tawafa tõeme n maan ne la f gomda, f ka gomda gom sẽn yaa wẽng bala f leb n ka wʋsgda goam sẽn na n wa maan foom sogle tɩ f bas Wẽnnaam yʋʋrã tẽegre. Rãnd tõnd sã n gese tawaafã sã n yaa wa pʋʋsgo, na n mikame tɩ pʋʋsg pʋga raopa saf n be bõe, n be taoore tɩ pagba saf be poore. Rãnd tawaafa me raopa saf n dengde tɩ pagba yaool n gilgdẽ b poorẽ wã. Rãnd wãnde la yẽgre la yẽgd tawaaf pʋga tɩ pĩnnã rag n yaa alhaal kãng la n maanda. Rũnnã me pagb ninsb sẽn fasem dĩinã n wʋm dĩinã võor sã n wa ta a pa baood n na n wẽdg nebã ye. Aye bãmb la d da kɩlg bala n gilgde, pa wẽlgd nebã, b naada taab bala yaa pagb n tũu taab zãma n gilgde hal tɩ wa tʋg n sɛ ka baood n na n wẽdg raopa kɔa. Rãnd wilgdame tɩ raop ne pagb buud taaba a yaa bũmb sẽn pa sakd. Raop ne pagb buud taab pa sakde, b gẽdg taab pa sakde. Hal n tãag Wẽnnaam tũudem pʋga saf rãmbã welgame tɩ pagb tar b zĩiga tɩ raopã maan wãna tar b zĩiga. La tawaafa sẽn yaa wakat yẽng la maanna n kɩt tɩ yɩle n tõog n welg bõe, raop ne pagb yaa toogo, a na n waa ne mashaqa, a na n waa ne yel sẽn yaa kẽnkẽ sabab rãmb ka tɛk yĩnga. Dãn kɩtame tɩ pa tõe n yetɩ pagb yaals tɩ raopã. Yaool n gilgi maa raopa yaa la tɩ pagba gilgi, a na n waa ne masaka. Rẽ n kɩt tɩ sẽn loog nanams mam sãm la pa tõog ye, nanams mamsame n na n gɩdg woto la pa tõog ye. Rẽ n kɩt tɩ b kell n basa ne alhaala wotone. La ned fãa wẽn zoeeme sã n kol n kogenda, la ned fãa wẽn zoeeg n gũuda, fo sãn na n gilgi bɩs zoe Wẽnnaam n bãng tɩ yaa Wẽnnaam doos sɛɛra fo sẽn be wa, yaa zĩig sẽn yɩɩd yɩlgemde, fo wa n na n tũ Wẽnnaam. Rãnd yĩnga fo me zãagd f meng ne pagba n da wa tʋg n wẽdgd pagba sã pag me bɩ yẽme gũusdẽ n da wa tʋg n duud daopa t'a waa fa gilgd wakate. Ned fãa zoe Wẽnnaam. Rãnd ka dalil wa zɩt b sãnda sẽn yib n dat n dɩk n maan dalile. B wa n yeel nina t'a ra gẽdg pagb lame tɩ mak meng la nebã sẽn gẽdg taab ne yẽ wã ka dalil. Yẽ wã zɩɩlem goam, yaa zɩɩlem goam la woto, la ka mi la woto. Fo sã n gese hal ne rũndã menga nanamsã, neb nins b sẽn get b harmã yelle, b lebg n modgame tɩ pʋʋsgã sẽn wat n ne t'a a kella minit 40 bɩ 45 woto, pag woo pag sẽn be tawaafẽ wã, b yiisdb la yembre yembre n na yɩl n tɩ safrãmbã sã n na n wa yalse bɩ ra gẽdg taab wa pĩnda ye. Yãmb n leb n ges yɩngã rũndã rũndã, b welgame ka le ya wa pĩnd sẽn dag n gẽdg to-to wa. Rũndã rũndã n modgame n sɩd welg pagba safrãmb toor yɩnga n welg raopã safrãmb toor yɩnga, tɩ pag sã n deem n na n kẽ raopã pa sakde, rao me sã n deeme ba b zĩiga boat n yikdb la ka ne. Rãnd fãa gill kɛpɩ yaa sẽn na gũusi gẽdgrã ra zĩnd wa lis-raoongã sẽn gãnega gãnegrã kɔa da rõona maan segl sõnga. Naam, dãn masã baab sẽn na n paase, limam Bukhari reglame tɩ baabon ba a gasã pʋga reglna baab sãnna woto, a yet rãmba tɩ baab la a bõe baab wã ka togsde ka ne moẽmã sã n na n nadg pãng n gẽese. Limam Bukhari tʋlsmã ne a sẽn wa n kẽesd baabã zĩ-kãngã wã. Rãnda hadis rãmb 195. A yeelame: حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا معاذ بن هشام قال حدثني أبي عن قتادة قال حدثنا أنس أن رجلين من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم خرجا من عند النبي صلى الله عليه وسلم في ليلة مظلمة ومعهما مثل المصباحين يضيئان بين أيديهما، فلما افترقا صار مع كل واحد منهما واحد حتى أتى أهله. Dan hadis kãngã yeelame tɩ seena Anas ra nabiyaam sõgna n be ne Wẽn tʋm-tʋʋmã alayhi salatu wasalam. Yẽ n yeele tɩ neb a yiib sẽn yi nabiyaam sahaab sõng, b wa n yii nabiyaam nengẽ, b zĩnda ne nabiyaamã alayhi salatu wasalam n lebg masã n na n kuli b zagsẽ. Yẽ tɩ yaa yʋʋn lika, fi laylatin muslima, yaa yʋng sẽn yaa yʋʋn lika, wa ma'ahuma mislu almisbahain, tɩ Wẽnnaam na n vẽlg b nengẽ tɩ yaa wa fitila yi, bayna aydihim yudi'an, n widgdi, bayna aydihim, b neng taoora. B sẽn yik tɩ yaa lika, nuurã a yiib n be b taoore, yaa wa fitilse n widgdẽ tɩ b get sora n na n paam n kuli. Falamma ftaraka, b yiibã sẽn wa n welg taaba, ned fãa bugum welg n pʋgda lame, ned fãa nuurã welg n pʋgda lame, hatta ata ahla, hatta tʋg n kẽ zakẽ. Yãmb pa ne dãn yao la b boond tɩ karaama waoor Wẽnnaam sẽn waooga nin-tũusd la a nin-sõma tɩ yel-kãngã buud yɩ noor wʋsg sahaabsã pʋgẽ. A kẽn tɩ n ne nuurã wã a yɩ wʋsgo sahaabsã pʋgẽ kɔa, Wẽnnaam sẽn waoog n waoog boto tõe n yik lika tɩ nuurã be be na ya. Rãnd nabiyaamã alayhi salatu wassalam sahaabsã sẽn paam karaama ninga yaa mu'giz nebã ne nabiyaamã alayhi salatu wassalam, yaa sẽn keng nabiyaamã yelle la sɩdg nabiyaamã yell n paasde. Rãnd bãngdbã yeelame tɩ karamatul awliya haqun wa sabit. Wẽnnaam waooga a nin-sõma wã, neb nins b sẽn dɩk n meng n kõ Wẽnd n zoet Wẽnde la b yaa liimoong rãmba n yaa tẽeg tɩrg rãmba, Wẽnnaam waoog yãk yɛl n waooba, yaa bũmb sẽn tabende, yaa bũmb sẽn leb n yɩme ka ne, yaa bũmb sẽn tabend n be n yɩ pa tõdgd yẽ. La na ned sẽn guda kuidg n bas dalil dãmbã sẽn yi Qur'aanã pʋga la yi nabiyaam sũnnã pʋgã. Dalil dãmb tabendã Qur'aanã pʋga la nabiyaam sũnnã pʋga tɩ karaama Wẽnnaam yãk waoor n waooga wa liimba yaa bũmb sẽn tabende, yaa bũmb kaset rãmb me sẽn be. Rãnd sẽn yɩ a pʋgẽ la kaset kãngã sẽn wilgi neb sẽn yiki tɩ Wẽnnaam waoog b ne waoore tɩ nuurã pʋgdba hatta tɩ ned fãa sẽn wa n tɩ welga a nuurã welga n pʋgda lame ka ne. Dãn yaa woto, mu'giz yaa toore, karaama yaa toore. Mu'giz pukda ned sẽn yaa nabiyaam nengẽ, la karaama pukda ned sẽn yaa Wẽnnaam zoɛta, ned sẽn zoet Wẽnd yaa Wẽnd yɛmd nengẽ la karaama maan wãna pukda ne sẽn wa n tʋg n zʋʋ rẽ masã tɩ yel-soadem sã n wa pukd ned nengẽ, yẽ masã tõeme yaa tɩɩm sore maa gĩne mori sore. Maa shayatin sore rẽ n kɩ tɩ bãngdbã yetɩ ned da wa belga meng ne karama n pa ges karama wã soabe bɩ maana ned da wa belga meng ne yel-solgem la sẽn yẽ ned nengẽ n pa gesa soaba alhaali a be tɩ fo sã n yẽ neda t'a kẽnd koome koom zug la yãmb sẽn mi tɩ ka tõe n kẽna ned sã n wa kẽnd koom zug n ka lisdẽ ye la a yɛgd ne pɛgsa bɩ ra ges yẽ yetɩ a Wẽnnaam wali ye rek yẽ tʋʋma nanan yaa n pees ne alqur'ana la nabiyaam sũnna yãmb pa ne yãmb sãn pees n mik tɩ yaa ned sẽn zoet Wẽnde ned sẽn gũusda goama ned sẽn gũusda rɩɩbo ned tõe me yetɩ a yel-solgem kãnga yaa sẽn pẽ Wẽnna la yel-solgem kãngã puke yãmb sãn mik tɩ yaa ned sẽn yaa lagm n taar soab sẽn yaa sɩsr soab yaa bõe manem bɩ bãng tɩ yã yaa soe tãam yɛla ka Wẽnd yɛl kɔa yãmb pa ne rẽ me la sẽn tɩ tõnd n yuusd dũnna rũnnã ka tõe n welg yell sẽn yaa Wẽnd waoor Wẽnd sẽn waooga yem-sõma ne tɩt rãmba maa gĩna mori rãmba maa neb sẽn yaa yel-feed dãmba tɩ boond tɩ khurafat tõnd la sẽn ka welgda rũnnã la yaa ned woo ned fãa gill kɛpɩ wa puk ya musib neda gãneg nebã n tabd b karsa la b yũnugd b koom fe n zoe Wẽnnaam la ges yũnugd b pʋʋs la a koom ned yãmb na n yũnug pʋʋs la a koom noorã nubɛ a wãna a ka tõe n ka yeta paama laafɩ ned sẽn data meng rãnd na yeta paama laafɩ n paam wudgu ne rãnd yõ wã yaa musiiba yaa yell sẽn yaa musiib sẽn be zamaanã pʋga ned woo ned fãa gill kɛpɩ sẽn yaa yam soab sẽn sõm n zoe Wẽnnaam n da wa tog n dɩka yamã n dẽgle n bas n pʋgd yel-vɩɩde dã noonã maan segl sõngo naam rẽ poore baab sẽn na n pʋgl masã yaa limam Mohamad ibn Ismail al-Bukhari a sẽn kẽesɛ gom kãnga d yeelame t'a ka wa ne bõe baaba yʋʋre rãnd na sẽn kẽes gom kãngã miisã goam sʋka yaa bãngdbã sã n na mokame n yeel yaa tɩ b rãmbã sẽn da zĩ ne nabiyaamã yaa miisr pʋgẽ b n da zĩ ne nabiyaamã yaa miisr pʋgẽ rãnd yaa nabiyaam miisrẽ tɩ b yiki n paam nuurã tɩ limam Bukhari rat n wilg tɩ ned ninga sẽn duumã miisri Wẽnnaam na n waooga a soab ne nuurã dũnika la alkiyoma ka ne tɩ leb n fõgen yel-kãngã me hadiisã tɩ sẽn wa nabiyaam sẽn yetɩ b noog sẽn kẽnd b yʋʋn lika pʋgẽ n digd miisã wã ne nuurã sẽn na n pidi Wẽnd sẽn na n kõb alkiyom daare ka ne yella dãn woto n be yel-kãng pʋgẽ rãnd baab ning sẽn na n paas masã baab rãmb 12 yaa baabul khawhati wal mamar fi lmasjid yõ yaa baab sẽn na n wilgi rignoore ned sẽn na n yãk rignoor bila n tũud n kẽed miisrẽ wã maa pɩɩgd zĩiga n pɩɩgd miisrã n loogde yel-kãnga la baaba rat n gome hadis rãmb 419. حدثنا محمد بن السنان قال حدثنا فلي قال حدثنا أبو النضر عن أبيد بن هنين عن بصر بن السعيد عن أبي سعيد الخدري قال: خطب النبي صلى الله عليه وسلم فقال: إن الله سبحانه خير عبدا بين الدنيا وبين ما عنده، فاختار ما عند الله، فبكى أبو بكر رضي الله عنه، فقلت في نفسي: ما يبكي هذا الشيخ؟ إن يكن الله خير عبدا بين الدنيا وبين ما عنده فاختار ما عند الله، فكان رسول الله صلى الله عليه وسلم هو العبد، وكان أبو بكر أعلمنا، فقال: يا أبا بكر، لا تبكي، إن أمن الناس علي في صحبتي وماله أبو بكر، ولو كنت متخذا خليلا من أمتي لاتخذت أبا بكر، ولكن أخوة الإسلام ومودته، لا يبقين في المسجد باب إلا سد إلا باب أبي بكر. نعم دان حديث كان يلم تا أبي سعيد الخدري يا نبي يام عليه الصلاة والسلام صحابة يلي تي نبي يام عليه الصلاة والسلام معنا خطبة خطب كان pa arzum khutbe gom discours ned sẽn dek fãa boondame tɩ khutba ned sẽn tigim neb n gome la a rabiim goam pʋga boondame tɩ khutba sã yaa arzũma yẽ lebgda bõe khutbatul jum'a arzũma discours arzũma khutba rãnd nabiyaamã alayhi salatu wassalam wa maana sahabsa khutba n yeela pʋgẽ inna Allaha subhana khayyara abdan bayna dunya wa bayna ma inda tɩ yam sẽn yi Wẽnnaam yemsã pʋga la Wẽnnaam yeta tũusi a sãn tũus n data dũni t'a yõor kell n wogl n paase dũni ka bɩ a tũusrẽ a sãn data sẽn be bãmb Wẽnnaam nengẽ wã bɩ a tũus yẽ nabiyaam sẽn yeel woto tɩ yam la Wẽnnaam yeta tũusã tɩ fakhtara ma indallah tɩ yambã yeta tũusa sẽn be Wẽnd nengẽ yambã yeelame tɩ yẽ tũusa sẽn be Wẽnnaam nengẽ wã n yɩɩd sẽn be dũni wã ka ne nabiyaam sẽn gom woto wã. Fabaka Abubakar la seen Abubakar sẽn ning nintãm, seen Abubakar nintãmã rʋʋgdame tɩ b yãbda. La Said al-Khudari yetɩ yẽ yeela a mengã yaa ned sẽn yib n sõsd ne a menga, n gom ne a menga, ka sẽn gom tɩ yɩ. Yẽ yeela: ma yubki hada sheikh, ya bõe n tar nin-kẽem kãngã t'a yãbda? Ay seen Abubakar, ya bõe n kɩ t'a yãbda? In yakun llahu khayara abdan bayna dunya wa bayna ma inda, tɩ Wẽnnaam sã n yetɩ yam tũus dũni la sẽn bɩ a nengẽ wã, fakhtara ma inda llah, tɩ yamã tũus n be Wẽnd nengẽ wã, yãbra võor yaa yɛ sababa, yãbra võore yẽ ka fasem kɔa. Yaa bõe la seen Abubakar sẽn yãbda gom kãngã nabiyaam sẽn goma ye? Fakana rasulullah sallallahu alaihi wasallam huwa al-abd, la bãmb wa n bãnga gomda maan yaa gom mum nabiyaam sẽn gome tɩ seen Abubakar fasem. Seen Abubakar sẽn fasmame n yɩ sababo t'a yãbda ka ne yella. La bãmb wa n bãnga gomda maana n bãng tɩ yam ninga sẽn yeta tũusã yaa Annabi Mohamad alayhi salatu wassalam, la yamã Wẽnnaam sẽn yeta tũusã. Ne la Abu Said al-Khudari yeel yã: wa kana Abubakar a'lamana, rãnd seen Abubakar n yɩɩ tõnd ne bãngre ne minim n fasem nabiyaam gomda. Tɩ nabiyaamã alayhi salatu wassalam yetɩ: la tabki. Nabiyaam yeela seen Abubakar sẽn wa n yãbda yaa: ra yãb ye, ra yãb ye, inna amana nnas alay, a ned sẽn yɩɩd sẽn naf maam, ned sẽn yɩɩd sẽn kõ maam n naf maam ne a menga la arzɛka fi suhbati, a tũud n taar pʋga, wa maali, la arzɛk pʋga, Abubakar, ya seen Abubakar. Fooma Abubakar radiallahu anhu sẽn naf maam la tall maan neere mam zugu n yɩɩd sẽn kell gilli. Walau kuntu muttakhidan khalila, mam sã n da na n yãk n la ned tɩ yaa mam zoa min ummati sẽn yi mam poorẽ dãmbã wã, tɩ m na n tũusẽ ne t'a yaa mam khalile. Sã n yetɩ khalil yaa zood sẽn ta tɛka, zood sẽn yaa zo-kãsenga, la takhastu Ababakar, yaa seen Abubakar la m na n yãk, seen Abubakar la m na n yãk tɩ yẽna la mam bõe, mam khalile. Walakin ukhuwat alislam, la lislaoongã mabiiri bee tõnd ne taab tɩ sʋka, lislaoongã mabiir bee ne bõe, tõnd ne taab tɩ sʋka, wa mawaddata, la lislaoongã nonglem bee tõnd ne taab tɩ sʋka. Bala Wẽnd paam n yãka a nabiyaamã tɩ yaa Wẽnnaam zoa la nabiyaamã ka ne Wẽnnaam khalil la nabiyaamã. Ne la nabiyaam yetɩ zood kan gubga maam n lud zood woo zood fãa. Wẽnd zooda sã n yãka toogo tɩ mam na n tall n la zoa yãk tɩ yam zoa yaa seen Abubakar radiallahu anhu, la lislaoong mabiiri la a nonglem bend ne taab sẽn sʋka. N yaool n yetɩ rignoor sẽn da tũud n kẽ miisrẽ wã, tɩ miisrã ra tara rigno bedre, la sahab sãnda ra tara rigno tɩ kẽ nabiyaam miisrẽ tɩ mi n tɩ yaa bõn-dig noor la woto, yẽ tũuda woto. Bala a zaka kell n tota be, yẽ sã wata be a tũ be n kẽ. La nabiyaam tɩ rignoor o rignoor neb sẽn da tũud wa tɩ miisrẽ wa, tɩ ka miisrã rignoe mensã bɩ b yẽde pag rignoe bãmba, illa baabu Abibakar, sãn ka seen Abubakar dignoor, seen Abubakar dignoorã bas n yẽnda pag ye dãn wãnde. La hadisa dãn hadis kãngã wa wilgda tõnd seen Abubakar radiallahu anhu a yɩllem la a waoore ne nabiyaamã alayhi salatu wasalam sẽn yetɩ pag rignoe wã fãa sã n pa seen Abubakar bõe rignoorã. La moẽm sã n na yetɩ gom kãngã me ket yaa gom mumdi, ket yaa gom mumdi, tɩ bãmb yeta a wɛgsgo la a maana yãkre gomda wa n sĩandame seen Abubakar khilafẽnna, seen Abubakar na n dee lislaamã taoore nabiyaam loogr poore. Bala sã n mikame tɩ nabiyaam yeelame tɩ pag rignoorã fãa la b bas seen Abubakar dignoorã maana n be tara maana ka ne. Yaa wa nabiyaamã alayhi salatu wasalam sẽn yet'a lɩ-taoor n pʋʋse, b sẽn wa n ka keem t'a lɩ-taoor n pʋʋse. Rẽ n kɩ tɩ b kaalmã loogr poore, sahabsã ne taab fasẽngã sẽn wa n yõsd taaba yaa ãn na n lʋ taoora lislaamã taoora, tɩ man dĩindãmbã yeta sõm n yii bãmb n dĩin. Bala bãmb man dĩinã n dee lislaoongã, n dee nabiyaamã, n sõng dĩinã, rãnda sõm n yii bãmb neng, tɩ mak rãmbã muhajiruna yetɩ aye, a sõm n yii tõnd neng. Sẽn wa yaa woto tɩ b tar taab tɩ b wa na n yals seen Abubakar zuga. B yeelame tɩ sã n mik tɩ nabiyaam yara seen Abubakar n dɩka n lʋɩs taoore yel sẽn tɩ yɩɩd kãsenga n yaa pʋʋsgã, tõnd ka na n yara t'a a lʋd taoor yel sẽn kell wo yel sẽn kell n yaa tõnd dũni yõgeneg yɛla. Nabiyaam sã n yara lame n lʋɩsa pʋʋsgã, rãnd sẽn kella fãa tũ n kẽ. Pag wa nabiyaam nengẽ ne a koɛɛ, yẽ tɩ yaa nabiyaam kaalmã sẽn kolg t'a ne n tɩ nabiyaam pa kɩɩm ye, tɩ nabiyaam yet'a kẽng la a lebg wa. Tɩ pagã yetɩ m sã n wa n ka mikẽ t'a tʋllame tɩ la gɛla sã n deng taoor tɩ mam na ka wa, m na n maana wãna? Nabiyaam yetɩ sã n wa bɩs wa Abubakar nengẽ. La neb fãa dalil dãmba sẽn tog n tɩ seena bʋb ka lis-raoongã taoore, yaa yel sẽn fõgne, yaa yel sẽn zemse dãn woto n be yel-kãng pʋgã. Le bee hadiisã pʋga, nebã sẽn yõsd taaba a faosengã pʋgẽ, nabiyaamã alayhi salatu wasalam yeelame: mam yaa pʋɩta n pʋɩt tɩ Wẽnnaam kõta sẽn data soaba faosengo. Bãmb nabiyaam sã n gom gomda woto, nebã faosengã ne gomda na n yõsa taaba n na n fasem gomda tɩ yaa 100% be be, n na n fasem tɩ yaa 90 be be, 80 be be, yõsa taaba ka ne. Rãnd sã n ges nabiyaam sẽn gom gomda, seena Bubakar yɩ tao-tao n fasem nabiyaam tʋlsmã ne a sẽn yetɩ yam la Wẽnnaam yeta tũusi tɩ yambã tũus n be Wẽnd nengẽ wã. Wẽnd yoka seena Bubakar t'a fasem tɩ yaa nabiyaamã alayhi salatu wasalam. Rẽ n kɩta bãng tɩ nabiyaam wakatã kolgem, rẽ me n kɩta ning nintãmã yãmba ne yella la zẽ sẽn ka rẽ ka fasem tɩ gomda teesa wotone. Rãnd faosengã yaa kũuni Wẽnnaam sẽn kõte. Karen-biis tõe n naaga taab mõnd nengẽ tɩ sẽn na n naf karen-biis sãnda na n naf mõrã nengẽ n yɩɩd sẽn kellb la yaoola yaa gom yɛng la mõrã sẽn gom neb ne la faosengã masã ne yella wʋm sõma wã yɩɩda taaba. Goam pʋgẽ tõe n gomda woto tɩ gomda teesa yell n gom tɩ ned zĩnd bee n long tɩ yãka n naf yẽ yella to pʋgẽ n dɩka n mag ne yella to n nafe ne bãmb dãmb bee Wẽnnaam yemsã pʋgẽ ka ne. Dãnd yaa woto n la faosengã tɩ b rat tɩ ned fãa gil kɛpɩ kos Wẽnde tɩ Wẽnnaam kõ ya faosengo, Wẽnnaam kõ ya yamã t'a wʋm yɛla la a fasem yɛla n wʋm sẽn dat n yeel tɩ yam sã n ka fasem ne yẽ soab yel yaa toogo. Rẽ n kɩt tɩ yãmb sã n gese nabiyaamã alayhi salatu wasalam yeel hadiisã to pʋg tɩ bõe: man yuridillahu bihi khayran yufaqihuhu fi ddin. Tɩ Wẽnd sã n dat yam ne neere la Wẽnd sẽn fasem ne dĩinã, Wẽnd sã n dat yam ne neere, Wẽnd fasem ne la dĩinã. Bɩ maana neb tõe n bee dĩinã pʋga la b pa tar dĩinã fosẽng, b bee be la b ket n ka wʋma võore. Rẽ n kɩt tɩ nabiyaam wa tees nebã yi n yet'a zagl ne a zagla n pa tẽed bãmba fasem na tõnd dĩinã pʋgã baa fɩ ka ne munafɩgs yɩ munafɩgs wã ka tẽed bãmba fasem na tõnd dĩinã pʋgã baa fɩ. Rãnd yaa woto, rãnd faosengã me yaa kũuni n dat tɩ yaa n kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam kõ t'a tõog n fasem yɛla, n fasem dĩinã yɛla. Wẽna maan segl sõng yaa woto bala be hadiisã pʋga n wilgdi miis soab sẽn sõm n kogle n tɩ yɩ neb kẽna la neb rek n maan b soɛ miisr sõm n koglame kɔa. Rẽ n kɩt tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam kɩ tɩ b na n yẽ digne wã n yaoole tɩ b bas seena Bubakare ne maan ne ninga la alkad ning seena Bubakar sẽn tar dĩinã pʋga. Rẽ n kɩ tɩ b bas yẽ rig noorã dãn woto n be hadis kãngã pʋgẽ. Rẽ n kɩ tɩ limam Mohamad ibn Ismail al-Bukhari n yaa fosẽn kãseng soaba t'a na n kell n lebg n wa ne baab n pʋgle n yetɩ babul abwab wal khalq lil ka'ba wal masajid, baab sẽn wa n na n wilg tɩ miisã sõm n tara pɔgd rãmbã kʋɩlense n pagdẽ rig-noe la a pagdẽ n da bas tɩ yaa neb tũub zĩiga aya la neb wat n maan neb sẽn dat miisr wã. Miisr sõm n kogla t'a a yɩlgemde yaa Wẽnnaam tũudem zĩiga. Miisr ka sõm n bas tɩ yaa yaasr ye neb rek miisã wa maan bãmb reem zĩiga wa maan yɛl sẽn pa segd miisã wã pʋgã, miisã kogend. Rẽ la limam Mohamad ibn Ismail al-Bukhari yeel yã: qala Abu Abdullah وقال لي عبد الله ابن محمد: حدثنا سفيان عن ابن جريج قال: قال لي ابن أبي مليكة: يا عبد الملك، لو رأيت مساجد ابن عباس وأبوابها. الإمام محمد بن إسماعيل لم عبد الله ابن محمد يلي تجريج يلي تا ابن مليكة يلم يا فوم عبد الملك فهاندا يا ابن عباس ميسوا لا ريغنوا ay fo na yẽta a yel-kãsengã yaa miisã sẽn dat dig noe bɛda rãnd b bee alhaal ning b sẽn ka tõe n yẽ miisã wã t'a gom ne fo sãn da yẽendem Ibn Abbas miisã wã sẽn da maan to-to fo na yeel soalem ay yaa miisã sẽn da maane t'a tar dig noe la yaa miisã sẽn pagde. Rẽ poorẽ mõrã na n waa ne hadis na n paas 413. N yetɩ: حدثنا أبو النعمان وقتيبة قال: حدثنا حماد عن أيوب عن نافع عن ابن عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم قدم مكة فدعا عثمان ابن طلحة ففتح الباب، فدخل النبي صلى الله عليه وسلم وبلال وأسامة ابن زيد وعثمان ابن طلحة، ثم أغلق الباب فلبث فيه ساعة ثم خرجوا. قال ابن عمر: فبادرت فسألت بلالا فقال: صل فيه. فقلت: في أي؟ قال: بين الأسطوانتين. قال ابن عمر فذهب علي أن أسأله كم صلى. Rãnna Ibn Umar n yet tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam waa Maka, nabiyaamã alayhi salatu wasalam sẽn na n wa Maka, n wa pak Maka, nabiyaamã alayhi salatu wasalam boola Usman ibn Talha. Usman ibn Talha yaa yẽ n da zãad bõe? Alkaaba kuilen-biisi. Yãmb la sẽn mi tɩ Wẽnnaam doogã tara kuilenga tɩ pagdẽ la pakdẽ, la a kuilen-biisã sẽn be zĩig ninga yaa Usman ibn Talha. Tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam boola n deeg kuilen-biisã n pake mak pakd daare n na n kẽ alkaaba pʋgẽ. Tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam sẽn wa n yi wã, la a rãmb sãn na tʋllame tɩ nabiyaam rɩk kuilen-biisã n kõ bãmba, tɩ bãmb me paam yɩllem kãnga. Bala fo me sẽn wa n kõ foom tʋʋm Wẽnnaam doogẽ wã, yaa yɩllem n kõ foom ne f buudame hal sã zaka rã ka ne yella. Rãnd tɩ sã n na tʋll n dat tɩ nabiyaam kõ bãmb kile rãmbã, tɩ nabiyaam yeta Usman ibn Talha bɛbɛ reege: خذها خالدة تالدة لا ينزعها منكم إلا ظالم. Reega t'a na n kell n paa yãmb nugẽ wã n duum woto, ned ka wat n taka n yĩ yãmb nugẽ sã n ka ned sẽn yaa wẽgda. Tɩ nabiyaam dɩka n lebs ba rẽ n kɩ tɩ hal n tãag ne rũnnã kuilen-bilã ket n bee bãmb nugẽ ne b rɩta kõsen-kõsengo n tar n digde buudã kãsem n zãad kuilen-biilã hal n tãag rũnnã. Aye nanams sã n wa wa tɩ b rat tɩ b kẽ roogẽ wã, rãnd na b bool sẽn zãada kuilen-bilã tɩ yẽ wa pak tɩ b kẽ. Rãnd yaa wotone. Rãnd Usman ibn Talha kãng la nabiyaam boota wa pak roogã sẽn pakã. فدخل النبي صلى الله عليه وسلم, nabiyaam kẽ alkaaba pʋgã, wa Bilal, la seena Bilal, la Usama ibn Zaid, la Usman ibn Talha. Rẽ poore ثم أغلق الباب, rẽ poore pag rignoorã. Bãmb kẽeme n be pʋgẽ wã masã n yaool n pag rignoorã. فلبث فيه ساعة, nabiyaam zĩnda be wakat. ثم خرجوا, rẽ poorẽ tɩ b yi. B sẽn yi wã la Ibn Umar yẽ ka paam n kẽ pʋgẽ wã ye, yẽ yãgame n sok seena Bilal yaa: e nabiyaam sẽn kẽ wã, a pʋʋsame bɩ, a pʋʋsa roogã pʋgẽ bɩ? Tɩ seena Bilal tɩ naam, a pʋʋsame. Yẽ sok tɩ yɛla a pʋʋs yã? Tɩ seena Bilal tɩ pil ya yiibã tɩ n sok la a pʋʋs yã. Ibn Umar tɩ yẽ ka tẽeg n na n soke a pʋʋsa rakaara wãna. Yẽ sẽn ka paam n tẽeg n soka soaba la woto, a pʋʋsa rakaara wã n doogã pʋga, yẽ ka paam n sok yẽ ye. Rãnd limam Mohamad ibn Ismail al Bukhari wã ne hadis kãngã n na n wilgi miisã sẽn pagde la alkaaba sẽn pagde ne sẽn mik tɩ ra pagame, tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam kɩ tɩ b wã ne kila wã tɩ b pak. Sẽn paka yɛsa, nabiyaam dãmb sẽn kẽ pʋgẽ wã pagem tɩ pɔk b sẽn paga pagb kãngã yaa sẽn na yɩl n tɩ nebã ra wẽdg taab n wa tab taabe ka ne. Bala ãdem-biisã yẽ wã sõm n dɩka soɛ sẽn na kogl yẽ tɩ yẽ wã ra halke. Rãnd doogã ka yɩɩd metrã wãn ye, sahaabsã yaoonda yaa ka tɛka. B sãn da ka yɩ tao-tao n page nebã fãa, nabiyaam sẽn be pʋgẽ b na n dat n kẽ na n yɩ tab taaba, tɩ nabiyaam kɩ tɩ b pag rignoorã. Dãn woto bãngdbã rɩka hadis kãngã n wilg tɩ ned wẽnd sã n wa yʋls t'a paam Wẽnnaam doogã pʋgẽ kẽ bɩ a pʋʋsã pʋgẽ, tɩ nabiyaam sẽn kẽ wã a pʋʋsame wa seena Bilal sẽn togsã. Ibn Umar me sẽn sokda yaa sẽn na yɩl n bãng nabiyaam sũnna n tʋme: fo sã n kẽ, fo pʋʋsdame pil ya yiibã tɩ n sʋka. Fo sã n ka paam n kẽ Wẽnnaam doogã pʋgẽ la f paama higirã la d koɛɛgã sẽn pẽ alkaaba, sã n paam be me f pʋʋsdame, bala yẽ me yaa roogã. Nabiyaam paga Aisha radiallahu anha ka paam n kẽ roogã pʋgẽ la sẽn yetɩ rat n pʋʋsa kaaba pʋgẽ, nabiyaam yeelame t'a pʋʋs be. Fo sãn pʋʋs be, yaa kaaba pʋgẽ bala la fo pʋʋse. Yãmba ne yella dãn woto n be yel-kãng pʋgẽ. Yaa woto bala leb n be hadis kãngã pʋga ne karen-biisi sõm n soka b karen-bi-taase yell sẽn yi b mora tʋʋm pʋgã, b karen-saambã tʋʋm pʋgã, bãmb sẽn pa bãnge n paam n pʋgẽ la paam n tiki. Rẽ n kɩ tɩ seena Ibn Umar yɩ tao-tao n sok seena Bilal n na n bãng n ges nabiyaam sẽn kẽ roogã pʋga, b pʋʋsame bɩ ka ne. Sokra yaa sẽn na yɩl n paam n tik n tʋ. Dãn woto n be yel-kãng pʋgã. Dãn masã baab sẽn na n paase yaa باب دخول المشرك المسجد, yaa baab sẽn na n wilgi yalla ned sẽn yaa mushrik, ned sẽn tũud zẽng sẽn ka wẽnd, yẽ la b boond tɩ mushrik, tũud robse n tũud tẽn-kuga zẽng sẽn ka rẽ, a tõe n kẽe miisr pʋgã bɩ tõe n maana wãna, tõe n kẽe miisr pʋgã. Ran dẽ la mora wã ne baaba n na n wilg hadiis rãmb 970 la a wɛ. حدثنا قتيبة قال حدثنا ليث عن سعيد ابن أبي سعيد أنه سمع أبا هريرة يقول: بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم خيلا قبل نجد، فجاءت برجل من بني حنيفة يقال له سمامة ابن أسال، فربطوه بسارية من سواري المسجد. حديث كان غير من لغة عربي بوين رنا للبغمة ان لبن وانه n na n wilg nabiyaamã alayhi salatu wasalam wa n tʋma sahabsã tɩ b tɩ yõk ned b sẽn boond t'a Somama. Yẽ t'a yaa mushrik, yaa lagm n taar soaba la b sẽn wa wã, b kẽesa la misrã pʋga n sẽba ne misrã pilier ayi. Yẽ la sẽn loorã be poɛɛl n ka nabiyaam sẽn wa yi wa nabiyaam kɩtame tɩ b loka la nabiyaam kɩ tɩ b bao biisem n kõ. Rẽ poota menga yik n kẽng t'a moru pʋʋgẽ n tog n so n wa yet'a kẽ lislaoongã pʋgẽ. Rãnd wilgdame t'a kẽ misrã pʋga. Rẽ n kɩ tɩ bãngdbã wilgi ned sẽn pa lislaamã a tõe n kẽ misr pʋga ne sababu ra gom tɩ sã maslaha sã yõod n be be wa kẽ misr pʋgẽ n na n kelg waazu. Ned ka lislaam ye n wʋm tɩ waazu n be misrẽ wã t'a wata n kẽ yãmb tɛk yaa bao zĩig n kõ t'a zĩnd ne n kelge bala kõomã yaa maslaha yaa neer n be be yaa yõod n be be tõe t'a a sẽn kẽ wã a na n kelga bũmb sẽn na n nafa t'a tuubi ka ne rãnd yẽ ned t'a be misr pʋgẽ ne a pika mas yẽ ned t'a a be misr pʋgẽ ne a kalem-bẽes la a zẽs n ka res n wilg t'a lagm n taar soaba ay ka kaasda tɩ he yɩ tɩ ka yãmb zĩ ye ka maan wotone basda lame tɩ yõod n be la a sẽn wa misrã pʋgẽ raa ninga na n wʋma bũmb sẽn na n nafa bũmb sẽn na n kãnega dãn woto n be yel-kãng pʋgã misr sẽn ka tõe n kẽ bala la Wẽnnaam dʋʋga sẽn yaa alkaaba been n gɩdga wẽnd yeel innama almushrikuna najas fala yaqrabu almasjid alharam ka ne ba'da amihim hada. Wẽnd yeelame lagm n taar dãmba b yaa rẽgdem loɛɛga yaa rẽg n loɛɛga b ra le bas tɩ b pẽneg Wẽnnaam dʋʋga masjidul harama rõndã loogr poore rãnd n kɩ tɩ harmã gilli pa kẽede baa misrã sẽn na ka yalg n ta wã tɩ sã harmã soolem n sɛ b pa kẽede sã n bãng tɩ ned yaa mushriki a pa tar droit n tõe n kẽ beene la zẽng gar sẽn yaa miisã kẽeda sã n kẽ nabiyaam misrã menga nabiyaam misrã la sẽn da reegd sãam sẽn ka lislaambã tɩ b tõe n zĩnd be n kelg dĩinã goama rãnd fo sã n wa yaa ka kẽede yãmb misrã taa nabiyaam misrã ka ta kɔa la na n kẽ nabiyaam misrã misã sẽn kell n yɩɩda dã noonã maan segr sõng rãnd masã baabu rafi sawt fi lmasajid wãnda yaa baab sẽn wa n na n wilgi koees zẽkr misr pʋga b sẽn n kisg koees zẽkr misr pʋga bʋra maooneg la zẽgsd koees sã n ka mikame tɩ yaa sababu n tar maana koɛɛga sẽn na zẽke n maa sã n dɩka misr bal n maan bʋrgo yẽ yaa bũmb sẽn pa zemse n wa n tɩ yɩ tɩ sã n yaa nabiyaamã alayhi salam misrã pʋgẽ hadiis rãmb 140. حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا يحيى بن سعيد قال حدثنا الجعيد بن عبد الرحمن قال حدثني يزيد بن خزيفة عن سائب بن يزيد قال: كنت قائما في المسجد فحسبني رجل، فنظرت فإذا هو عمر بن الخطاب، فقال: اذهب فأتني بهذين. فجئته بهما، قال: من أنتما؟ أو من أين أنتما؟ قال: من أهل الطائف. قال: لو كنتما من أهل البلد لأوجعتكما ترفعان أصواتكما في مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لنا سائب ابن يزيد يلي tɩ bãmb da be miisrẽ ay nabiyaamã alayhi salatu wasalam misrã pʋg la bãmb da be yẽ ra be nabiyaam misrã pʋgã alayhi salatu wasalam. Fa hasabani rajul yẽ wa n ne ned sẽn lobd yẽ poorẽ wã ne kug-bõoneg la a zãad n lobd yẽ poorẽ. Fa nazart yẽ sẽn wẽnegã fa iza huwa Umar ibn al-Khattab yẽ mikame yaa seene Umar ibn al-Khattab fa ji'tuhu fa tɩ yẽ kẽng fa qaal yẽ kẽng tɩ seene Umar yeel yẽ yaa izhab fa'tini bihazain fo ne rapa yiibã sẽn yɛsã tɩ tall b tɩ bɔa tɩ bool b tɩ bɔa tɩ maan boone. Fa ji'tuhu bihima tɩ yẽ sɩd tɩ tall b yiibã wa seene Umaru nengẽ seene Umaru sok b yaa min aina antuma yãmb yiiye yãmb yaa rãmba tɩ be tɩ min ahli taif tõnd yɩ Taif. Taif me la sẽn mi tɩ yaa zĩig sẽn zãl ne Maka n zems wa kilo koabg la zak woto ne mak sʋka be me la nabiyaam deng n yi pipi n kẽnge n na n tɩ taas da'awa wa tɩ b zãda b sã n da sak n lame bee yaa n lame n dĩin dũnna rũnna ka ne la Taif rãmb zãdga tɩ nabiyaam lebg n wa n yaool wa maan higira n kẽng man dĩin. Rãnd Taif la bãmb yia, bãmb yaa Taif neb la yaa seen. Umaru yeel yaa: "Law kuntuma min ahli lbalad", yãmb sã n da yaa n la man dĩin dãmba, "la awga'tukuma", m da na kõ yãmb toogo, m da na n sɩbga yãmba tɩ sã n da be n la man dĩin. "Tarfa'ani aswatakuma", yãmb me yiibã zẽkda y koeesa, "fi masjidi rasulillah", nabiyaam miisrã pʋgã la yãmb me yiibã wa n zẽkd y koeese. Yãmb sã n da yɩɩn la zĩiga to fãa, m da na zoglẽ yãmb pa ne. Rãnd yõ yaa sẽn wilgdi tɩ koɛɛ zẽkr miisr pʋga a yel sẽn ka zemse. Bala miisrã pʋga bee be sẽn pʋʋsd naafɩla, bee ned sẽn maan qur'ana, n karem qur'ana, bee ned sẽn zĩ n maan zikri. Dãnd yãmb sã n zĩnd tɩ yõ soab rat n karem qur'an tɩ yãmb zĩ n sõsda, yõ soab maan zikri tɩ yãmb zĩ n sõsd, ra ning menga a sõsg Wẽnnaam yard sẽn ka bɩ a pʋgẽ. Pʋʋs magriba, yãmb n ka maan zikri, y ka karem qur'ana, y ka na n yik n kuil n tɩ sõs ne pagb me ne kamba bɩ rel miisrã n zĩig masã tɩ yaa neb wɩdg la neb tʋyã. Yõ ka zemse zũnuub la fo sẽn wa n kãan miisrõ. Yaool n da wa miisrõ yaa wa bao yel-sõm ne ka wa kãan zũnuubi ka ne. Rãnd miisr pʋga ka rat koees zẽkre la bʋʋr sẽn yaa bʋʋr sẽn ka tar yõode. La sã waazu maanda zẽkda koɛɛga maa korengo maa limaam n be khutub zugu koɛbã ma vãag zẽkr yaa sabab sẽn yaa haage sẽn sakde tɩ yel ka be kɔa la zẽkr zaala la sõs zaala yẽ gɩdgame. Rẽ kɩ tɩ limam Mohamad ibn Ismail al-Bukhari sẽn yaa mo-kãsengã yaa figsg morã rahimahullah, a le lebg n na n pʋgd ne hadiisa n na n wilg tɩ sabab sã n be sẽn na zẽke koɛɛgã yell ka be wakat kãngẽ, t'a lebg wã ne hadiisd sẽn da looka a Kaab ibn Malik sẽn wa n na n soke Ibnu Abi Hadar a samna yella. Hadiisã ra looga ka yɩ miisr pʋga yɩ nabiyaam miisr wã la b yiibã koees zẽkame la wakat kãngã sẽn mik tɩ yaa sababa nabiyaamã alayhi salatu wasalam pa gɩdg be. Baab sẽn na n paase 44, baabul hilak wal julus fi lmasjid. Yõ baab sẽn wa n na n wilg neb sẽn na n zĩ miisr pʋga n maan halaka ã yetɩ halaka neb sẽn zĩnd n gilgi, neb sẽn na n zĩnd n gilgi n bas tɩ n sʋka vɩʋg miisr pʋga maa b zĩig saf-saf miisr pʋga tɩ fãa get zĩiga ye. Rẽ la mora na n wilg yẽ bʋʋdã yetɩ: حدثنا مسدد قال حدثنا بشر ابن المفضل عن عبيد الله عن نافع عن ابن عمر قال: سأل رجل النبي صلى الله عليه وسلم وهو على المنبر: ما ترى في صلاة الليل؟ قال: مثنى مثنى، فإذا خشي الصبح صلى واحدة، فأوترت له ما صلى، وإنه كان يقول: اجعلوا آخر صلاتكم وترا، فإن النبي صلى الله عليه وسلم أمر به. هذا حديث كان يلمي تا ابن عمر رضي الله عنه أن يلي tɩ ned n sok Wẽn tʋm-tʋʋmã alayhi salatu wasalam tɩ nabiyaam be minbarã zugu tɩ yʋng pʋʋsg yaa d sãn na n pʋʋs naafɩ dãmb yʋngo, d pʋʋsda wãn-wãna la d pʋʋsd yʋng naafɩ dãmb. Nabiyaam tɩ masna masna, pʋʋsda yiib yiib, rakaara yiib n ning sallem la yik n pʋʋs yiib n ning sallem la yik n pʋʋs yiib n ning sallem. Fa iza khashiya subh, la fo sã wa yɛɛsd beoogã na n vẽege, salla wahida, fo pʋʋsda a yembr masã, fa awtarta lahu ma salla, n dek yẽ tɩ yaa wɩtre, n dek yẽ n pids tɩ rakaar yɛngã la fo wɩtre. Wa innahu, Ibnu Umar da yɩɩme n yetɩ yaa: ij'alu akhira salatikum witra, maane tɩ yãmb yaool n pʋʋsg sẽn na n pʋʋs yɩ wɩtre, fa inna nabiya sallallahu alaihi wasallam amara bi, tɩ nabiyaam sagla ne yel-kãngã n saglame ne yaool n pʋʋsg yɩ wɩtre. Dãn hadiis kãngã wa n wilgdame wa neb sẽn na n zĩnd miisrẽ n na n kelg wa limaam sẽn be khutb zugu, b zĩim tɩ yaa saf-saf tɩ fãa gil kɛpɩ nengã teesa limaam tɩ wakat kãngã yẽ pa tar yelle yaa bũmb sẽn yaa n sakde. La sã n yaa arzũm daar masã la b na n zĩndi ka sak tɩ b zĩnd n gilg n bas tɩ n sʋka vɩ sãn ka arzũmã wa tõnd sẽn maan darsa woto tɩ ka arzũmã karen-biisã tõe n gilgame tɩ modã zĩ tɩ n sʋka wa modã sẽn tõe n zĩ tɩ karen-biisã gilg woto tɩ modã zĩ woto tɩ b gilg n gũbg wotone wa harmã wã halakata wʋsg yãmb na n mikame tɩ yaa woto la n maana ne tõeem. La sã n arzũmã tao tɩ arzũmã na ka pʋʋs yẽ ka sakde neb wa zĩ miisẽ wã n gilg woto ye bõn yĩnga tɩ ra wãas saf rãmbã ye gani nabiyaam gɩdga yẽnna. Nabiyaamã alayhi salatu wasalam gɩdga yẽ hadis Abu Daud la Nasai sẽn wa ne Ibnu Maja sẽn yee Amr ibn Shuaib hadis rãmbã pʋgẽ. Nabiyaam gɩdga hilak yaoom ljum'a ka ne yẽ la zĩnd maan rão wã tɩ sã arzũm daare la sãn ka arzũm daare yel ka be. Naam, yaa woto bala hadisã leb n wilgdame. Tɩ yʋng pʋʋsgo, naafɩl pʋʋsgo sã n yik n na n pʋʋse, yaa rakaar a yiib yiib. Wẽnnaam sẽn yol sẽn kõs tɛka, tɩ tɩ f pʋʋs rakaar 10, tɩ tɩ f pʋʋs 40, tɩ tɩ f pʋʋs rakaar 60. Yeelame tɩ fo korengã sã n na n yɩ wogdo, sã n yaa sʋʋra wogda la fo na n maan wãna n karme, yẽ rakaar dãmbã yita zemsdame ka ne. La sã n yaa sʋʋra koeesã la fo na n karme, rakaar dãmbã yita wʋsgo ka ne. Yella rãnd wa va n dɩk suratul bakara n na n pʋʋs, n tõe n zemsa rakaara naase maa rakaara yoobe tɩ sã n na n wogla. La wa fo sã n lebg n siga juz ãmba n na n wa, na n mikame tɩ f tõe n paama rakaar dãmb ka tɛka, rakaar dãmb 100 la zaka, rakaar dãmb 40. Rãnd la yaa yiib yiibo. Naam, ãmba sã n yaa wĩntoog naafɩla, yẽ bãngdb sã n na wilga wĩntoog naafɩla, f tõe n pʋʋsa a naase n ning sallem, maa yoob n ning sallem, tɩ sã n wĩntoog naafɩl. Hadisa wa nasa tɩ sẽn yetɩ yʋng pʋʋsg yaa yiib yiibu, wĩntoog me yaa yiib yiibu. La hadisa moẽm sã n na yeela n paasg ning sẽn paas sẽn yetɩ yaa wĩntoogã, yẽ yõsga ne hadisa soɛ wã ka tɛka. Hadisa soɛ wã ka tɛka sẽn goma a yʋng bala ka ne, a ka na n wĩntoog ye. Rãnd yʋngã ka sak tɩ fo wẽnaag sã n naag taaba ne sallem yɛngẽ, hadis kãngã yĩnga yaa yiib yiib la pʋʋsda ne. Fo sẽn tõe raka ning sõor tɛka, pʋʋsda yiib yiib n ningd sallem. Sãn ka mikame fo maana ãnniya tɩ yaa wɩtre, fo sã n maana ãnniya tɩ fo sẽn pʋʋsd yaa wɩtre, yaa fo pʋʋsgã pagb wɩtr la woto. Wɩtr tõe n yɩ rakaara ye, tõe n yɩ rakaara tã, tõe n yɩ rakaara nu. Yaa ãnniya wã welgd, ãnniya wã welgd kɩyaam n layle la wɩtre ne. Fo sã n pʋʋsd tɩ yaa yʋnga, yẽ boondame kɩyaam n lay tahajud. Fo sã n wa na n pagma sã, yẽ boondame tɩ wɩtr ka ne. Sã n wɩtra la fo na n pʋʋse, fo tõe n pʋʋsa rakaara tã n ka ning sallem yɛngã. Rakaara tãabã fo ka zĩnd tẽn-sʋka ye, bala fo sã n zĩnd tẽn-sʋka, fo wẽlsa la ne magriba, fo ket n kẽnga ne a tãabã gilli n wa zĩnd yaoolem rakaara n ning sallem, yẽ sakda wɩtre. Wa fo n tõe n pʋʋs rakaara nu n tong rakaara nuwã gill n ka tol n zĩndi, n wa zĩnd yaoolem rakaara n ning sallem, yẽ fãa sakdame tɩ yaa wɩtre. Yãmb pa ne la wɩtr sẽn tɩ yɩɩd sõmblem la fo sẽn pʋʋs yiibu n zĩnd n ning sallem n yik n wa ne a yembre, yẽ n yɩɩd sõmblem ka ne. La sã n yaa fo yika yʋng n na n pʋʋs naafɩla, maa tarawiihi, maa tahajuda, nebã sẽn yib n maand rasem piyoogã fãa yaa yiib yiib. Rẽ n kɩ tɩ d ma-biis sã n na sẽn wa n wẽeda tarawiisã rakaara naas, rakaara naasã bõ, yaa bũmb sẽn dat gesgo hadis kãngã yĩnga. Naam, da noona maan segd sõma la woto bala leb n be hadisã pʋga n wilgdẽ tɩ wɩtrã sõma me n gũus. Ned sõma me n gũusd wɩtre n da maan yam yaal yaal ne a kɔa. Fo sã n mi tɩ gõeem na n yõk lame, fo n pʋʋs sãas bala bɩ f pʋʋs f wɩtre ne. Sã n mikame tɩ tẽedame tɩ f na n yika yʋng n pʋʋs naafɩla, bɩ f base. Sã n pʋʋs naafɩla a sɛ, bɩ f yaool n pag ne wɩtr. La f ra maanem tʋʋg ka be ne wɩtr ye, bala yaa sũnna muakada, yaa nabiyaam sũnnub sẽn kenge ka ne. Sũnna muakada me yaa yɛl nabiyaam sẽn ka tol n bas hal n wa tɩ seg Wẽnde. Rãnd datame tɩ fo me gũusa la f ra maane f tʋʋg ka be ne ye. Hadis n na n baas baabã pʋga, limam Mohamad ibn Ismail Bukhari sẽn wa ne hadi rãmb 149. Tɩ fãa yaa sẽn dat n wilgi zĩnd hilak, zĩnd n karg n gũbg n na n kelg bãngr miisr pʋga. A yeelame tɩ حدثنا عبد الله ابن يوسف قال أخبرنا مالك عن إسحاق ابن عبد الله ابن أبي طلحة أن أبا مرة مولى عقيل ابن أبي طالب أخبره عن أبي واقد الليثي قال: بينما رسول الله صلى الله عليه وسلم في المسجد فأقبل ثلاثة نفر، فأقبل اثنان إلى رسول الله وذهب واحد، فأما أحدهما فرأى فرجة فجلس، وأما الآخر فجلس خلفهم، وأما الآخر فأدبر ذاهبا. فلما فرغ رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ألا أخبركم عن الثلاثة؟ أما أحدهم فآوى إلى الله فآواه الله، وأما الآخر فاستحيا فاستحيا الله منه، وأما الآخر فأعرض فأعرض الله عنه. Hadis kãngã me hadis sẽn da reng n looge yeelame tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam wa n zĩnd miisrẽ wã la nebã tãab sẽn togl n watẽ wã sẽn wa n kolg nabiyaam majlisa sẽn zĩ n wilgd bãngrã, nebã yiibã kell n toglame n wa. Ãmba a yembrã kell n sãagame n guda kuidg n loog yiibã me sẽn wa n ta wã, a yembrã yẽ vɩʋg. Rãnd wilgdame nebã zĩime n karg n gũbgi tɩ vɩʋ be be, tɩ yẽ kẽ n yẽd vɩʋgã n zĩnd. Ãmba a yembrã sẽn ta wã, yẽ zoe yẽnde n ka na n kẽng taoore t'a kell n lebg n pa poorẽ n zĩnd. Amma tãabã soaba yẽ la sẽn gʋd kuidg n loog tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam tɩ n pa na n wilg yãmb neb a yiibã tʋʋmdã võore la a tʋʋmdã maana. Amma a yembrã ned ninga sẽn togl n waa wa yẽ baoome pẽlgr ne Wẽnd tɩ Wẽnnaam pẽlga a bao pẽlgr na n pẽlg Wẽnde, Wẽnnaam me pẽlg la yẽ la a sẽn togl n wa t'a n zĩnna. Amma ned ninga sẽn zĩnnã poorẽ wã a zoe yẽnde tɩ Wẽnnaam me zoe yẽnd ne yẽn zoɛ maana ning sẽn sõm ne Wẽnd la sakr ne Wẽnd, Wẽnd me zoe yẽnd ne. Amma a tãabã soabã yẽ guda a kuidg tɩ Wẽnnaam me gud n basa ka ne a lakame tɩ Wẽnnaam me lak n basa ka ne yella. Rãnd hadis kãngã morã waa ne n na n wilgi zĩ-miisr pʋg hɩla n kelgd bãngre sẽn yaa bũmb sẽn sakd sẽn yaa nabiyaam sũnna n sɩng nabiyaam wakat la a leb n wilgdẽ togl n digd bãngr zĩigẽ nafa ning la yõor ning sẽn be be. Bala bãngrã zĩisi yaa Wẽnd goam la sẽn gomda yaa nabiyaamã goam. Rãnd fo sã n wa rɩk be tɩ yaa zĩiga wilgda fo sẽn nong Wẽnde la f nonga nabiyaamã la f rat n fasem f dĩim. Fo sã n wa guds kuidg n ka baood n na n kelg yẽ pa ne tagemse ka ne yella. Rẽ n kɩt tɩ ned woo ned fãa gill kɛpɩ sẽn yaa lislaamã mõlg n tall yõ-beedo a ne bãngrã zĩig n kẽna majalisa kẽna. Bala na n mikame t'a yõoda ne a nafa wã yaa ka tɛka ka ne pipi yaa albark tʋʋmde n yaa yel-sõm baoob tʋʋmde yaa zĩisi sẽn yaafd zũnub rãmbã ka yetɩ malɛgs saad n gilgd n baooda zĩ-bãmbã buud la Wẽnd tara malɛgs tɩ b gilgd n baood zĩ-bãmbã buud tɩ b sã n lebg bɩ b tɩ taas Wẽnd tɩ Wẽnnaam yetɩ maa ne kaset tɩ mam yaafb la tɩ b yetɩ la ned n wa be yẽ ka yika zakẽ wã ne ania kãng ye sababa toog wãne la a wa n naag b lame n zĩnd yẽ kẽeda yaafa wã pʋg bɩ yẽ ka kẽede tɩ Wẽnd yetɩ nin-bãmba ned ka zĩnd nebã n yik ne zu-beede naagẽ ne a yaafa wã ne a raka wã ne ania kãngã. Yãmb mi tɩ yõ yɩllem yaa yɩllem kãsenga yaa woto. Bala fo sã n zĩ magilis wã fo menga sũurã bee ne Wẽnd fo wẽnda be raagẽ wã tɩ sũurã be raagẽ wã tɩ pagb la kamba rẽ gɩ tɩ nabiyaam sahaab Hãnzala wa yel nabiyaamã tõnd sã n zĩ ne yãmb tõnd sũyã bʋkda yãmb sẽn tẽeg tõnd laasr yɛla t'a tõnd sũyã yɩlgdame n pẽlg Wẽnd la tõnd sã n le leb zagsẽ wã yɛsẽ tɩ sõs ne pagba ne kamba la zĩn ka rẽ la yam yaal yaal sẽn kẽed tõnd. Nabiyaam yetɩ yãmb sẽn zĩ mam nengẽ ne alhaal ninga tɩ sũyã to-to yãmb sã n da tõog lame n duum alhaal kãnga malɛgs rag n na yõg yãmb nus-soɛɛg zut malɛgs n na n pʋʋs yã la dũniyã woto yaa wakat la wakat yaa wakat la wakat yaa fo zĩnd ka n le yik n leb n kẽ dũni tʋʋm pʋga yaa wotone. Rãnd fo sã n yib n pʋɩ wakat n wa zĩnd tɩ sũurã menga vʋʋg sũurã sõs ne Wẽnd fo n zĩ magil n zĩig yaa Wẽnnaam yella n zĩnd fo n fo kelgd yẽ a vʋʋgda sũurã n tɩp sũurã nafa ka tɛk bɩ pʋgẽ malɛgsã leb n yaa kaset fo yĩnga fo sẽn zĩ wã yɛsa fo tara nabiyaamã soalg doosã sẽn maanda fo reegda moa fãa gill kɛpɩ yaa neere yãmb pa ne n kɩte tɩ rat ne lislaam t'a maan yõ-beedo ne magilsã waoongã rũnnã rũnnã sãnda sẽn paam n get wa woto sẽn dɩkd tɩ yit cellulaire dãmbã pʋgã la yit télé wã nina maanda kʋɩɩmdo yetɩ mam na n paa zakẽ n kelg nina m na n gũ télévision wã n kelg yaa sõma la bãng tɩ fo yel-sõm na ka ta nin ning sẽn zẽka karg n wa sẽn zẽka a karg n wa no-yak n fãa yẽ daragɛ wa zẽkda a sẽn le wa zĩnd n paam yõor ninga fo sẽn pa zakẽ wã fo ka paam yẽ a sũurã sẽn yõgen to-to wã fo ka tõe n zĩnd zakẽ wã n kelg wa a zoa tɩ fo sũurã yõgen woto ye bala yaa kelesd n la f gom la f wẽlsd n la zẽs n ka rẽ ka ne rãnd zẽk f karga n kẽnga a yaa bũmb ning sẽn yaa nafa n yɩɩda baa fo wa n na n paama lame n kelg zĩiga to fo leb n wa wʋsg lislaamã sõora wã fãa gill kɛp yaa ne ning la nafa ning sẽn be beene sã n yaa na n paas zakẽ tɩ nebã fãa pa zakẽ wã n kelgdẽ tɩ morã wa zĩnd nebã yiib bɩ nebã tãabo morã me paada zakẽ n maan rũnnã rũnnã yaa mod tõe n zĩnda a zakẽ bal n maandẽ tɩ nebã kelgdẽ wã la naag taabã yaa bũmb n paas lislaoongã menga daragɛ la a zẽkd lislaoongã rãnd yĩnga wẽna maan segd sõngo wẽna yaafd zunub rãmba wẽna vɩɩm sẽn ne lislaoongã wa baa sẽn ne lislaoongã wẽna leb n gʋd n taasa yopoe sẽn wate yel ning sẽn yaa tẽegre d sẽn na n baase yaa rũnnã rũnnã boolg sẽn yaa bool paalle n be tõnd zamaanã pʋgã n dat tɩ lislaamã maan gũusgo n wa n tog n yɩɩda rasãmbã na n mikame t'a yaa boolgo tɩ yaa paoozõb sẽn ning sɩɩd pʋga. Yãmb mi tɩ paoozõ sã n ning sɩɩd pʋga sãn ka Wẽnd n sõnge fo na n deelem sɩɩda la sẽn nooma la rãnd na n mikame tɩ baool bãmba rãmbã. B pida tõnd télévision rotã, radio rotã, wakat ninga yaa tʋʋm zãmsgo sẽn yet da zãma tɩ b na n zãmsb la tʋʋma, b na n zãmsb la nug-tʋʋma, b na n maan b la wotone ne tɩ b kẽnge tɩ b tɩ paam n kẽes boolg ning bãmb sẽn data. Sẽn yet yaa sɩɩd sẽn ning paoozẽ wã na n mikame tɩ b gomda Afrik yẽegr yelle la Afrik fãagr yelle. B sãn na n sɩnga yaa yel-kãng la b gomda. Ninsabl sãn sõmbe n paam fãagre n yi nasaar dãmbã yembd pʋga, yẽ wã bũmb sẽn yaa sõma n yaa ned fãa gil kɛpɩ sẽn pẽgda. La masã bãmb dɩka lame n tɩ zaa ne Africain ma pa tõe n yẽege rãnda b leb b yaab rãmb sẽn da tũude n yaa rʋbse sẽn yaa tẽn-kʋʋd. Rãnd boolgã wat n tɩ baasame ne rat n peera sãmbã tɩ b tũ tẽn-kʋ la b leb rʋbsẽ la b yaa dĩin dãmbã, b faagda dĩin dãmbã fãa la b sẽn gilgda b raaba a lislaoongã, b faagda dĩin dãmbã fãa n dat n dɩk dĩinã n maan tɩ yaa wa buud dĩinã. Yãmba ne yella rãnd dũnna rũnnã b yaa bolg n kõ rasam sãnda ra tɩ lislaambã maan gũusgo tɩ formation n be ka, tɩ formation n be ka wa. Sã n yaa nug tʋʋm sẽn na n zãma tɩ fo meng tõog n yẽeg f meng n tʋʋm yaa sõma, la sã n wa lebg waazu sabl la gom sabl n na n sãam nebã loɛɛ ne Wẽnd la b tõkd ne Wẽnd la b tũudem ne Wẽnd n dat n vub n kẽes tẽn-kug tũudum la rʋbs tũudum bɩ d bãng tɩ yaa bũmb sẽn yaa wẽnga. Bala Wẽnd sẽn tʋm nabiyaam dãmbã la a sigga f rãmbã yaa b wa yiis nebã yel zẽms tũudum pʋgẽ tɩ b tũ Wẽnnaamã ye. Wẽnd le naanb la b tũ Wẽnda ye. Wẽnda ye n tãag tũudmã la fãagr ne ninsaala, n yaa malgr ne ninsaala, n yaa neer ne ninsaala, n leb n yaa nin-pukr ne ninsaala. Yãmb sã n wa be siècle pisi wã pʋga n dat n kell n le bool nebã n lebe tɩ b kʋ noos la b bool yaab rãmb la b bool rʋbs la bõe tɩ yẽ n na n fãaba tɩ la yẽ la Afrik dĩinã wã fãa yaa ka wʋm tɩ seka wa. Yaa yel yãmb tɩ yaa Afrik dĩinã, yẽ me yaa sẽn kẽ wa, yẽ me yaa sẽn kẽ rʋbs tũudum la bõe yaa pa sɩng Afrik ka wa. Aye, a sɩnga nin-peel sẽn la Suin dãmb n la Égypte rãmb la laarb rãmb bãmb n denga t'a yẽrs wa kẽka. Rãnd ka tõnd me ka tõnd dog n mik la yẽ ye. Aye, yaa sẽn yẽrs n kẽ waa sẽn da be zĩisã fãa la Wẽnnaam tʋma tʋʋm-tʋʋmã sã tɩ b wa ne gas rãmbã n wa ne kãnegre n wa yiis nebã tɩ b bãng tɩ sẽn sõm n tũ yaa Wẽnd yam, sẽn sõm n dɩka mengã n yagl yaa Wẽnd, sẽn sõm n bool yaa Wẽnd, sẽn sõm n kos yaa Wẽnd, sẽn fãagd yaa Wẽnd. Yãmb sã n le lebg n wa ne bool sabl n dat n kẽes nebã lik pʋga, yẽ yaa sẽn na na n malg n kẽes nebã weoog la a kẽes nebã bõe yel sabl pʋga. Bala lislaoongã pʋda lame tɩ zulmaat rãnd dẽnd kɩt tɩ rat ne rasãmbã tɩ b maan gũusgu la tõnd gũ sõsg sẽn wat n sõsd tɩ a pa fasɩ fãa gill kɛpɩ ratame tɩ b maan gũusgu. Bala ãdem-biiga bũmb pa be sẽn namsd ninsaal dĩinã n leb n ta subhaata ye. Subhaata la bõe la b wã ne gom sabl n yãgem fo meng dĩinã, surtout tɩ fo minimã sã n ka waoog tɩ fo bãngrã ka waooge. B wata ne goam ninga n yaa goam sẽn yaa gom kalem kalem, philosophe rãmb goam sẽn yaa gom kalem kalem n yãgem fo dĩinã, n yãgem fo tagsa tɩ fo zĩig n ka le fasemd fo dĩinã võore. Rãnde la d da tʋl yã na n maanda sãmbã pʋ-peelem kɩ tɩ Wẽnnaam tɩ wẽna kãnegdo, wẽna maand segl sõngo, wẽna vɩɩmsd fãa ne lislaoongo wa baasd ne lislaoongo. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin. تكبير، الله أكبر.